hicimos manzozo. Joselinda Beshisaya, no me hicimos manzozo. Ngikubingelele mbukeli kuphi nakuphi lapha ufika khona lo mbukiso wakho esimanje sekulethela khona ke indaba ke ezemaskandi ke ehamba phambili ke nezifika ngaso ke isikhathi ke lapha ke ukhuzani ke bamhlebela ke eceleni ukuthi ke ungayi lapha ke kwi-activation yakho lapha ke yomcimbi ke spring picnic eHollow Heights. Lokho ke ukhuzani ke ube sekuveza lapha ke einkundleni zokuxhumana ku Facebook wabhala lapha ke iyona ke i-paragraph kodwa ke abalandeli bamthande nabayibeka ngaphansi bemphendula ke yena ke ukhuzani mayelana nale paragraph ke ayibhale lapha ke einkundleni zokuxhumana ngaye ke umthandeni ke awuyizwele ke naba ke abalandeli bakhe ke umthandeni ke igcomelisha bephendula ke yena ke ukhuzani ke umfo kaMpongose indaba ke ayiphili kwesimanzonzo kepha kuphela ke isikhathi siyabuya nezinye ukulandelayo siyabonga wemgodi wekhuzani lalela siyacela ukuthi phuma egameni likaMthandeni uMthandeni akakunakile siyacela nje lento hamba uyibhala lapho ufuna ukungcolisa igama lika SK abalandeli ongoye bayiculele bona ingoma ngoba beyithanda ngoba itrenda so musa ukuthi yonke into ngoba wena uyazi mohlulwa ingoma uyathanda bese uba khona umuntu ozomgxeka ufuna ukumfaka ekuthenini uhlulwa ingoma awusenawo umsoco awusekho ebantini abantu sebaphuma kuwena awusenayo ingoma isikhathi sakho safika njengamanje sidlulile so lento ibhalayo njengamanje lama essay lawa owabhala ku Facebook ufake igama likaMthandeni siyacela njengabantu abalandela SK ukuthi yeka uhamba usanganela uMthandeni yeka nowamsanganela uMthandeni khuzana hlala ezigwilini zakho ohleli kuzona ukhotha amalunde ezigwili okweni lokho kodwa ingoma isemdletsheni Khuzani Mpongose ngikhulumela phezulu kwe-essay yakho oyibhalile mfowethu ngodaba olenzakale ongoye Kuzompembe ungamfaki uMthandeni la isono sikaMthandeni mhlawumbe siyi1 into abe-wrong ngayo ungena e-studio arekhode ingoma emnandi ijatshulelwe yibo bonke abantu eSouth Africa so indlela yokulwa lempi oyibone lapha yamfowethu ngeke uyilwe physically ngeke uyilwe ngama-essay umculo ngena e-studio mfowethu urekhode ingoma Khuzani Mpongose ngikhulumela phezulu kwe-essay yakho oyibhalile mfowethu ngodaba olenzakale ongoye Kuzompembe ungamfaki uMthandeni la isono sikaMthandeni mhlawumbe siyi1 into abe-wrong ngayo ungena e-studio arekhode ingoma emnandi ijatshulelwe yibo bonke abantu eSouth Africa so indlela yokulwa lempi oyibone lapha yamfowethu ngeke uyilwe physically ngeke uyilwe ngama-essay umculo ngena e-studio mfowethu urekhode ingoma